Aqum ar ixwan ɛumaq itɛemmar tibriqin n waman ɣar lweqt. الماء البارد. Wah. Ɣar lmacariɛ-nneɣ xmi tɛemmaren waman a xuya Ɛumar. Netḥeyyi lixwan i iggin danita yan uya danita. Netḥeyyi lax Ɛebdelqader. Ɛebdelqader. D Ṛebbi Ɛebdelqader n Muḥ Neɛnana. Artiste, والله العظيم بالله. الله أكبر. Ggin ttijara ak Sidi Ṛebbi, ɣa twarid. في نفس الوقت ḥyan-d lminṭaqa. Ccjar ɣur-n tmara tarbiɛin danita, baṭaṭa, wina, lmasail. الحياة من جديد. Tɛemmaḍ mac txeṣṣ. Bas qqaren umcan-in Ɛrimus, la? La, qa zdat i tmeḍrin n Ccix Zaɛriyu. الله أكبر، Isma nnhar ikemmel. Wa Ɛumar, ixeṣṣa ḥeqqan ɣar mzida nit At Uhmwar, di Gurgu. Mzida At Uhmwar. Wah. Aqa t-id-yasen jexmini ɣas-na. Ixeṣṣa negg lbaramij, ana nsejjel wina ussan-nni. Cɣel nhar n 11 deg yiḍ mani ɣa naḥ nican ɣar Gurgu. Imma naḥ ɣar Gurgu, imma naḥ ɣar wina mi s qqaren. Ma naḥ ɣar mzida nican, ɣar mzida nican deg lxwada. Qad ḍebbaɣ lɛunwan-nsen nican, xas arzuɣ nhar deg winat, GPS. Wah. Cacini mani ǧǧa ɣas naḥ direct. Nini ɣa negg lqehwa nhar n ḥedd. Qa lḥaj Mimun yakk ḥedd ɣas naweḍ. Yakk ḥedd s Mimun. Ad nexzar ma yiwi neɣ dari ɣa luni tuɣa snin nhar. Wah. Xmi tiri dinni amcan-nni d wara idakwer naciṭ. Wah, idakwer naciṭ, wah. Issen ad ig service. Tɛemmar bumbun. Bac xmi tettawi ɣ drus cwayt, wah. Ma yemmi. Tuṭṭantay. Isma walu mani ɣa qalant lxir. Wa gint ɣa wani lkrasi. Lkrasi. Ad kik ctiɣni. Wa din ɣa iḍan, wa. La, la, ɣa iḍan wa tutin tca. Cḥal dinni n bumbunat? Ɣa dinni xemsa d sebɛa s kuc. Ad uḍant. Ad teggeɣ f lkursi, wa. Teggeɣ am wada. Wac tutin tca? Idin ɣa daxel. Aqc di, ha. Aqc qa ggiɣ ac tfut. Ad aẓmeɣ ssi ad kik menɛeɣ ɣawdu. Aẓem du, aẓem ad kik ɛḍer, aẓem. Yallah, ruḥ, ṣafi. Aqcict-a. Timet-nni n winat n lbahya-nni? Hi, ara tennit-nni. Aqcammu, qqimet mliḥ. Nhar wa neggi fuc n reportage, yeɛni, d ameqqran. Maɛlic, as neggi. Nhar mani ya yectaben wa. Ṭwan lhaman, ma acḥal ḥman waman-nni. Aqmi tessed aman f tzwanin, a xuya Ɛebd. Taɛruḥt ṣṣbeḥ, wa. Ɛemma tiziyatin. Xu anwaɛ, d aman nitni d anwaɛ. Nec Nurdin, tuɣa anwaɛ deg iḍra. Walakin xminni, nta d aɛyam n ictwi-nni aṭas, ẓrid ma? Aṭas. Ggin-asen din warden dinni wa, a ṣaḥbi, bac temsawasen ɛdiren tisebbarin. سبحان الله العظيم. Nddu. Ṣafi. Ṣafi, nkemmel lmuhim. Ad nemneɛ abrid a zira. Abrid a zira. يلا، سيري مسكنك. Wa tefrin ca s jjehd, wa ḥima ad hekkint tebriqin. بسم الله. بسم الله. Mliḥ tabriqa. Kulci automatique. Wah, jbed. Sbedd. Nḥlubbes. Timḍrin wana. Timḍrin. Yewjant bac waxxa yemni ccebbac, axni ɣa teḥbab. Aqqa ndewwer x lmaqer. Aqqa di ladɣal, lxutur deg ladɣal. Mara yeffeɣ-d ca n nnamir da ddenya-nni. Iwa, aqqa di ṭumubil, nnamir, mara aqqa di ṭumubil, wa ci txuṣṣa. Xas-k beɛd illa bu awa. Wa. Illa, tebɛed, illa wa ɣa k-tirin lmfateḥ-nni, inni i d-ɣa tjebdem. Pour que tgammut wa cca, wa ca xak d-yaẓ. Wa. Bac nawin ixeṣṣ ad iɛebbeẓ netta wa ɣas bu yimez, ijebbed wa. Sserka marra timḍrin, yak? Timḍrin, ha. Yeɛni lḥudud, win rmeḍmeḍ, akbar timḍrin di Arrifin. Tina, ḥajm timḍrin n rmeḍmeḍ. Rmeḍmeḍ, wah. Bas, bac temsa, rmeḍmeḍ. Wallahi bas. Semmant yemken danita jamiɛ lajnas. Da ɣaliban danita lyahud, danita rruman, lmuslimin. Tarix lmasiḥ. Maca ɣas ttarix d zira aṭas, yeɛni. Ɣas ttarix ḥetta lḥajm n lmisaḥa n lmeqbara tameqqrant. Tameqqrant aṭas. Rubbama tafed ccuhada, rubbama tafed iwdan n gaɛ zzman. Danita i yenḍer Ccix Zaryuḥ, danita i yenḍer Qaḍi Qeddur. Ḍemmar. Wa. La ssawaleɣ ɣas zzman lbaɛid, mecḥal ɣas ttarix. Wallahi ma ssneɣ a xuya. Yeɛni ɣas ttarix d zira aṭas. Maci. Wallahu aɛlam, wa tessin ca. Ttarix d ameqqran ya sidi, walakin lil'asaf. Mani ɣa nɛawed da. Zid a familiya. Wala nxuḍ ɣadi tuɣa di ssyaḥt, ruḥ. Ruḥ, ruḥ, qay jijim. La, sidi, hada. Allah. Ḥaryin zzitun msakin. Walakin lxaṭa' fadiḥ, tejjan zzitun ar d yumi, cwafi. La, walu, zzitun ixeṣṣa ɣa t-id-teksed. Tiri sway yebbarcen ɣa drus wa jmaɛ. Am zzebbuj, am da zzitun, ixeṣṣa wa tejjid. Ad yawi la walu. Ad yebbarcen, am ɣa yebbarcen. Barcen marra la walu. Uɣas lxu mamec. Ixeṣṣ ad yeqqim d muska, yeɛni ibeddeɛ. Mamec ksin wan mesqan zzman, di lweqt-nni ɛeqleɣ twa teddzent uẓru x uẓru, maca twa teggent temɣarin di tudrin wa. Wala tuɣa ɣa tiqniyat drus. Aywa. Rxu maci rxu, nɛam a sidi, teqsit-id ma tessneḍ, tbarek Allah. Lɛulama ggin-aneɣ tisiɛarin, ggin. Qqaren-as, win mesqan zit n teɣmas, i s-qqaren. Qqaren-as zit n teɣmas. Yeɛni ɣa tessisneḍ. Aɣemmes, wa, yeqqar-as aɣemmes. Ɣemmes, zid ɛawed ɣemmes. Ɣemmes, ɛawed ɣemmes. Aqcni wḍeɣ ɣer lmaqerra. Lmaḥeṭṭa. Nɛemmer d aman, lward. Lxens d leɛca qa yedden, in ca Allah. Wac ɣa neddu ɣer. Ca tjebded abrid. Ca neṭṭef abrid ɣer Nnaḍur. Yalla, wenni netta xuya, meqqar ɣer tiwdi karru-nni mliḥ. Karru-nni ad tafed nkessi dayes win. Matériel. Karru-nni ɣa yeggen. Ha. Karru-nni, ca n lḥaǧa am waḥed ǧibu lurman. Marra min wa inefɛen, yegg di txancet, tcedd txancet, tenḍa tkarrut. Wah, itsemma tenḍa ɣa tasi. Wa tḍeyyeɛ bu maẓuṭ, teqqar bu maẓuṭ. Wah, tenḍa ɣa tasi, tɛaned wah nican.